Rồi có lama rok saya tui rok maya tei sere rok bo school pore na hanga hingke sati rok khungsa talang sati talang thapon je satung se ka pareng ya amse ke 3 घन्टा ni lama hai moton chalu o lama जों tui lama subida जों abo maya se phonto जों tei sarkar bo जों naikolia जों bud buriya taksu non kami rokole emle mantri rok phaje na sini kami rok to mantri bo phaya emle bo phaya जों no bo naikolia ko जों hakena mo chalu ma tong jau emni poribar rok surok sini mote parao hongka test poribar na inke nro board center rok ko borno ni gozo mariu blok ngangai hajamara ardi blok tabu haste hapang nro tom ko kusarna ni musi haste haparo hingke angkai sarkarang no lama ni bagai tai school tai lama tui ni bagai ang kesana ni ang sajjo sano जों abo mai ka singtai budia nong kami o sa kami rok khang ke malkhung ambulance rok phanyani tam khe tlang jagi tong sa kami rok sini parao hongga to lama bo saya ambulance gari bo phai maya gari gora bo phai maya waing rok khei di tarak bai khei bali ma talango wa tui tui kotor hingge ba bazar ni phai maya 9 ta 10 ta 11 ta 12 ta moton je tui ko se ta phonte tui rok ga sugui ma tongu nong kami ni rungnog rok thanai rok bo kami mane bo thayo rungnog thangai ma tong sini kami ni hingga to kelas sikono gete sunai bazaro hingga bolka tha sampur hake rok pori ma tong bese koi kilometer rok sal nong kami sini kami be school hingga 3 kilometer lama salu emni lama rok saya lama saya gari gura thangbai sini oro school khungsa tongmani o school ba bai thanga ta phonte sini ganti o mamu songui tong o school ni bung tama IS school ombok class jora oro hongga to iko balwari ba ko hansere rong no misika to khaidrop kai pore ri tonu oro inko bo hai je tabu bolong khai tongmani je tangja gengi tongmana bo mane bisi busung kha bo mo hongga to ang so jaga hamja phaimani ang si 6 bosor kha mo ang nuk phaimani ang phaimani bo sorono nobar phaio school bai kha inke nro kono mane nro bolog rok thangai o je balwari je center joro bolong khai tongmani swnamnani ingthung hani kono apply rok da khai lekya khai ne kya rifaya oroni teacher rok khe sabo oro phurungnai hingga to iko yang norserani maisa tara bo phaje tongkho na ke phaliya phayo bo waso phayo school no kore ni bagai phaime ya siligura phaya ta bo school kore ni bagai mane beton chai tongka himlena ini sinimo ani sini mungai bondana deber ma